kaisa ko ni kok sung na len sini dara sini jubilee convener tongo sambona kok these sung na len tini dara norong je horo samung khalanya ni tini je songlai mani je message group rumani abo tabu soli je tong belage hambai sini takuk sure nobo teke sangkai sini kai torno belage hambai sanga sole busnang jubilee no tuyei sung belage khatong laijak sini ward camping day night soli tongo abo kaisa kai toni na hamari ta horo bahai no sung ayengo sini jubilee ustun kam foundation ustun ni ajaga dalai relai tongo ayengo part kaisa abon bagai borno belake hambai abo hai khaino sini jango ta horo ortha day night doba sung top samnani samung soli tongo kaitor sungno belaiwan mai sungse bini miracle ba bini hamari sinoro joto members hok joto committee rok especially sini sebok bodol logbo sal logobo samung khlaina nango je khaimansa khailai tongo horogobo samung khaina nango hnei borok halogen light abo arrange khairma bai tabo horno sinoro sal haingi tongka an bagai bornobo sumibak khodaga krungi tongi me phana war camping o borok je jaga tongi prayer khai tongo ba bongni finance digi support khai tongo bagino songo jaga horno no sal hage samung khai tong mana on bagi sini kai tono belai hambai ta especially borno belai ke hambai abai khainor nog roga asugui tongai sino je lokum kupra group 5400 je bisingo tongai sino group tongai rogno belai ke hambai no roga jaga nongni sak phang khai samung khai ni aphano nor nogo tongti khatung laijak singab saimano tai nongni surimani support sungmani tongo an bagai belai ke norno ba hambai tam khaba kaijoni bisingteke singo jaga je tongnaro khatung tongma haino norok bo buskungni sal logo je kono dino sini group message o singa ba ke update message sogman khangkai aba hai sal logo khatungmani bisingte sing pal ke nokhori kaijoni hani bagai bini kungsungnani bagai sini jubilee success singi marani bagai norni jotuni no physical mental tai finance nango an bagai norok jotono kaijoni bisingteke wansuk lai singa ba ke uno participate khai marani tai prayer ni bisingte sungdos ngagu thangman bagai normo thini kaisa koimung an bagai normo jotono hambai ei sanja kaham sinimo video orthat o jaga je soli tongmana abo sungai baksanor krungi tongi me afan norok nuklai an bagai belai kana hambai te kaisa dra tini norong tam tamo khlai leke tam busuk joti samuro agu ka tam khlanya na lekini belai hambai tabo khoro sini top flower top samja tongmane almost prai phungni simi 20 nu sairok samjagana tawra ningni tongo sung borok phungni simi jaga nangmani borok duporo ba haba kairiakho tai nogoma thangya ko goja ngai sini target tining yang pono tabo prai 17 ta 18 ta hai samjagi tongo almost sung 20 nu rok samjagana hnai sini hup aba haita sino jaga samung kaingo to sung saka kaingo sini jubilee stun kam ei foundation ustuni abo dalai samung soli tongo horo kocha jororo khalanya nenjaro wansugui tini samung o jaga ni kutulte 10:30 nge khab 11 hairago se songo jaga ni yakar jaga agina oba hakeno sung samung tanglai haita khana boror doro samung khalanya ne wansu tonglai khana ni kok songo jaga paithago kisa analysis khaini lenya sini palok bai judi salai sombobong oneinkai khana samung soli khenai sangabona rok update nukbai do hambai sang tabuk sini secretary na kokthai thang singona sini motane assistant secretary na ko kaisa sanglai brong tini tamok khlai tonglai sang bon sungnai na acha secretary nor tini tamok khlai tonglai ro bo mai marwa sini supply kai torno bo ningchari sing saka ham tongma bai tini sini jubilee nati sang phungni simi top sanam lai hani top sanam lai tongai mani nikai sang phungni simi phungni attan simi rom lai mani chapini tausuk jara sang nogot sang yawi khlai ni tongku kocharo khlai lai kya no tini tausuk jara khlai lai kya patro ta hai khaja kana obo top salama ka tam karani no salam la kya sa sang obo khumro khlai ni ta sanga program pro sang khum bai sajok na nai sang top nok khlai mata tam program mo jubilee program bufuru rogong na yebo nainaro de doctor khala kya de thungkai 2025 Desember kurini sini
Angkai norong abono khatungoi bosorok khatungoi tonglai nong bokharogo Katong makai abo tai sanas ko kuri kai tor aske joraro kai saka hantono abon bagai seng kai tor na hambai erobaya Coach. abon bagai blake khasrang lajak kai tong lajak joto parisa seng saka hantongoi seng was hamono joraro kai tong ta kocha jororok khalanya hande wan su tonglai nong tini lain kasa kata belai ke hambai Yang taja sejo sini di kontongo sini mothoni vice president sembono kaisa kusu kokseng nalene bahai tamung solicong acha do dikon tamrok solicong nongor tini abu tabu ini to mo khani samung jubli ni bagi plus ini mo khani je dinding tang komone aboni stone thapanan bagi sing samung khani laya beskang sini 2025 ni Korea ko December sini jubli ni tongo rukha bisike ada bisi merok sau sini je jaga stone sing thapanan bagi abona sing sini tinta system tongoro sing golden jubli bojento thapanan bagi sinawa item harja Gabne bagi sing khatung las nami tangai jene ki obo tinta side sini je stone thapa jangai marble thapa jangai ba snam tangai abon bagi jara no sing gati paimanan bagi ba jara cabin sa gaman bagi sing sekang khatung lai sini takha bro sini tahu samu sini tahu samjit sini tahu yang ayang sini bukan Ram Chandra bin guru bahaya top samai tangai sata sing jubli stono sing samai tangai gabon bagi kai tana bela hamna maro tini mo hasa wati romi jara khono jara mangang ke wati khaka ke sal kono khor kono oba ke khlai panya bole sai ke abon bagi bela ke hamna maro mo kana sini joto tal dokno sini konvena na ba hamai maro bela ke khatung ma ba tong thogi hasal ba mande tong tu tikhono lokhon khobra phai wati tong tikhono je ba ke samung tangan bagi logi ruoi bini bising ke je samung aja teman abon bagi sini dikon dam no bela bela kan hambai ke kai to bela hambai je to kai to ni mumbai kai to mane kai to aba ke phamne to mane abon bagi kai to no bela bela kan hambai maro sing khatungi tong ko kai to ni mumbai asin hambai khorok bosorok tini phailika nongora samungo tini iko ayengo tongo khorok buro yango sing 5 jona ke 9 jon 10 jona herok okay nong jubli date dok khai thik dakhale ke kochari roko sini jubli 20 December to 21st December 2025 okay abor nahare bosorok bukharok tongtholai tonglai nong ni abon hari chung tong thoklai tongo je sini jublin bagai ni sunga bai khai tongo je to chung sakang dati kesa samuro helemi jamana hani aba hai ko hosa khai ngai je to apu sung tara hora ba khlai ni khangai asu sujara maya ngena hino sakang chung je to agu gi tong mana ni bagai aba hai ke sung sai thoklai tongo khai ngai sudah bu sini asini khlai jane kabang mana tongo sini yang jubli chung sini mo changlai to mana pai apna sung aja go labeling khai ni aja go na sung jubli khang go sini na boundary sapa khai te top rocks nami jangai jene to a top ni bisi te khom chung khumna na ba khani na ba plus sini yang te ba ha saman khajane jaga tong sung ro kubang ma sini item nahar mu tong hapanang salia bo lok nai kam khai jak na tam khai labeling khajane aba ha jaga kam na tong guys sini toilet and bathroom abu sing khai ni abu pai abu tong na samung tong pai playa ga abu bage sing bol ro philai tong already abu sing te kesa khai dia tong kha abu sing jara na khai pe ni abu jaga thik khai do belaki hambai sin dari kono sing yang naji no kisah nguna yang samung khai tonglayo abu ka sini mistri sini mothoni cinta kok samen bokai samung khai tong taboro Ini orang W stone ya, abo tahu signboard selamdak tongo.